Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltıda ekmeğimize sürebileceğimiz çikolata tarifini veriyorum. Bunun için malzemeler: 100 gram fındığımız var. 140 gram sütlü çikolatamız var. 70 gram bitter çikolatamız var. 2 çorba kaşığı pudra şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı kakaomuz var. Yarım çay kaşığı vanilyamız var. 2 çay kaşığı ayçiçek yağımız var. Arkadaşlar öncelikle fındığımızı şöyle tepsiye döküyoruz. 200 derecede üst ızgarada 10 dakika bunlar fırınlanacak. Biraz yağları dışına çıkacak. Fırında hafif bir kavruluyorlar. Bu arada biz de benmari usulü eriteceğimiz çikolatalarımızı ayarlayalım. Çikolatalarımız hızlı erisin diye şöyle parçalıyoruz. Çikolatamız hafiften erimeye başladı. Sürekli karıştırmamız lazım bunu bu arada. Larımızı fırından çıkarttık. Yağlarını biraz salmışlar dışına. Şimdi blenderımıza koyduk. Ve bunları güzelce iyice böyle merhem kıvamına gelene kadar blenderdan geçiriyoruz. Şimdi fındıklar iyice yağlarını çıkarttılar. Şöyle. Hatta bir kaşık alalım. Şöyle göstereyim. Birazcık krema kıvamını aldılar. Kakaomuzu ekledik. Pudra şekerimizi de ekliyoruz. Erittiğimiz çikolatamızı ekliyoruz. Wow. Çikolatamızı ekledik. Sıvı yağımızı da ekliyoruz. Ve tekrar karıştırmaya başlıyoruz. Ve son olarak da vanilini de ekliyoruz. Arkadaşlar blenderdan geçirme işlemimiz bitti. Şöyle peşimden çıkalım.
Şöyle 2 tane saklama kabımız var bizim bunları koyduğumuz. Şimdi sıcak olduğu için biraz daha akışkan. Bir gün dolapta bekledikten sonra biraz daha kendini çekiyor. Tam böyle sürülebilir kıvamı alıyor. Evet arkadaşlar, bir lezzet çekiminin daha sonuna geldik. Benim bir tam bir çeyrek saklama kabında sürülebilir çikolatam çıktı. Bir gece dolapta bekleyecekler. Hepinizin bu tarifi denemesini isterim. Gerçekten çok lezzetli bir çikolata oluyor. En azından içine ne koyduğumuzu kendimiz biliyoruz. Çoluğumuza, çocuğumuza, yani eşimize, dostumuza güvenle yedirebileceğimiz bir çikolata oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.